Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae biflaf-euq baoq ymq-eu garkawv mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, iqbax tiqjeq na, maqmyanr kaq-anr mr nar, aqyawf iqbax khoerjeq-euq yaqkhav geufluf mae. 2 Petruv yawhuiq 2 yawnyir 19, yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf aqcawq-anr yabuq-ir taef-a laer sarjax jaq ngae, yawqha ghaq yawcawv jeq-euq yaqkhav geufluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq aqjeq nae bi ghaqler-euq nar, khoerjeq-euq yaqkhav geufluf-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq hawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr siqnya-eu mirnae, mirtsaq-euq yawjawf jeq-anr nae caevdzeur nya-euq mae. Aerkhawf, yawjawf khoerdeuq-anr parpaf ler-awr bi ghaqler-euq nar, aqyawfmaf-euq gharduq arsaq saq ngae, yawbae navmaqtser doerdzaeq-ir taef-a. Aqyawfmaf tsaq-eu dawr-eu garma-anr siqnya ghaq-awr, aqyawfmaf-anr bifnaeq-eu shawr-eu zanrdawq khofdawq-anr khawf byaerdzae-eu khoer-aq, aqyawfmaf garma khoer-anr maqsiq nya-eu lawnmr-aq muiqdzaeq mae. Aerkhawf, aqyawf khoerlof-aer mr-eu ghaq tsaq-eu dawqdaq heudawq aertaq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Aqkuiq-aq, aqyawf nae paefdzae-euq aqyawf ghovdzaq-eu mae laer dawqdaq daq-eu dawq hawr-eu, aqyaf-anr-aq, ircuf bijuif khawf, lanshir-anr parlan ir-eu mae laer aer-eu dawqdaq daq-eu dawq khoer-aq, aqyawfmaf-anr tsaq duidui nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-aer, iqbax-euq mawrdo heu-anr lavcawv nyani, aqdui yawqha-euq yawoer ghaq aqyawf naeq-aer lafyaq khoertav bi tafsaef-eu mae laer aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq daefzir lafkhoer iqbax khoerjeq-euq larghov javluf mae. Iqbax-euq larghov-aq, naef Saqdaq-euq jeqduq pyeuf-eu mae. Guirdeuv deuv ngae, iqbax-euq larghov khawdov-awq, narhaq-awq. Tsawrmyanr aqjeq laer te, aqjeq garkawv javluf le, aqjeq garkawv dovlar laq, aqjeq-euq garkawv-anr nae caedzaq le. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax kharmr gar, iqbax larghov javluf gar ya lavcawv mae. Miqyaer iqbax-euq larghov panmaeq naeqlaf ngae, tiq tiqjeq-aq, iqbax-euq larghov-anr maqya urler ni yanr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, tsaqtsov-awr guiqlanq shar-awq. Smr jeq tiqjeq, hawgeuf duq pyeufni daef-awq. Oeq jeq tiqjeq, noeqpov noeqpar larni guiqlanq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawyanr hawr-eu jaqmyawf myawf-eu larghov siqnya-awq. Kali-euq yawshaef khanqsaer maqya byani, mirtsaq-euq Miqyaer pyeuf-eu naef Saqdaq, aqyawfmaf-euq myavnuiv-anr bi yanr ir-eu mae. Yawlaeq-eu yanr khawr-eu tsawrhaq-euq yaqsiq tsawrganr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq muir-eu-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae sheuqghawq-eu laer mirtsaq-euq yanr baedov-awr, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr-anr ghaq bif-awr, tsawrhaqzaq bi janler ni bi tawvler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aq jov-aer yajanr-eu ta. Saflar paw guirdeuv deuv-awr, guiqlanq dawqmaeq-awr, naef Saqdaq hawr-eu iqbax-euq zaqkhav geufluf-eu tsawrhaq deuq-anr, aqdui Miqyaer jawr paw yasheuq khoflaf-eu mae. Miqyaer nae bif-eu manqtawf dur ymq-awq. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 19, yawhuiq 16 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr mqtav mirkhanq-eu manqtawf dur bif ma. Mirtsaq khoertav nawq nae khar paftawf taq-eu jeq mq khoertav khawf paftawf taef-a. Mirtsaq khoertav nawq nae khar puirpyaeq-eu jeq mq khoertav khawf puirpyaeq taef-a laer Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf mqtav-euq manqtawf dur nyaeftaeq luf mae. Mqtav-euq manqtawf dur-aq, nawr piluf-eu guiqlanq dawq mae. Aqdui naef Saqdaq nae iqbax-euq pafkuv-anr kaqlanr taq-awr paftawf taq-euq tsawrhaq-anr aqdui maqpuir pyaeq-ir nar, Kali-anr maqjan lar nya-eu mirnae, tsawrhaq khoerdeuq-anr mq khoertav khawf maqkhageuf nya-a. Aqdui ir-awr maeqnaeq-ir nar, Kali-anr janlar nar, iqbax nae paftawf taq-euq aqdui nae puirpyaeq naeq-eu mirnae, tsawrhaq khoerdeuq-anr mq khoertav khawf khageuf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baoq ymq-eu manqtawf dur-aq, Miqyaer-euq baoq Kalizaq armur-anr biftaq-euq baoq ya ymq mae. Miqyaer-aq, guirdeuv maeq-eu ghaq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guir bideuv nyalarni, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq bijawr-euq lof-aer durni, Kalizaq saflar paw guirdeuv deuv nyalarni, aqdui-euq dawqpae guirdeuv-eu jeq bijav-eu mae. Miqyaer-euq baoq garkawv yawmuiq-aer siqnya-awr, Kalizaq deuq yawqghaq navluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae oe-euq baoq anr-eu mae. Mq bae mir baebae ngae, Miqyaer tsawrhaq-anr baoq bif-eu khawf, naef Saqdaq nae maershuir shuir tawv geuf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur zafkale-awr baoq khoer naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae lukhof-awr, aqyawf-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr bifkhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf heu-euq lafkhoer, mqsanr khawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar nawmaf-anr khaerghae ma laer aer-awr nae, aqyawfmaf-euq khoertav shaf baw-awr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq. Nawmaf nae iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer khawf iqbax pyaeqnaeq taef-a. Nawmaf nae iqbax maqpyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer khawf iqbax maqpyaeqnaeq-a. Nawmaf nae iqbax maqpyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer khawf iqbax maqpyaeqnaeq-a. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Dzeurlar ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae nawq-euq garkawv aertaq-euq lof-aer, ngar nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Dawq khoerdeuq baqdanae guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awq. Guirdeuv deuv ngae, jan-eu jeq-anr hawr-eu muiq-eu yasiq nuisiq-anr nyaeftaeq taq-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, heudeuq byaerdzae yaf-eu mirnae, lawqcawv ir-eu lof-aer aqyawfmaf-euq jan-eu jeq cawv ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv duq smq gar jav mae. Tiq, nuinoeq. Nyiq, nuinoeq-eu oeduq mae. Smr gar jav-eu mae. Tiq, yawqha-euq nuinoeq mae. Aqdui sharnoeq sharshawr nyani, Miqyaer aqdui-anr nuinoeq baenaeq laf-euq mae. Teumirnae, yawqhar yawqha taef-aer khawf, nuinoeq noeqdov laf nya mae. Nyiq, Miqyaer nae bif-eu nuinoeq. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq nuinoeq bifnaeq laf-awr, aqyawf-euq nuinoeq bi sharnoeq naeq laf nya-eu mae. Miqyaer-euq nuinoeq heu-anr Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq, Miqyaer nae bimawr le-euq jeq, Miqyaer-euq tersar khawr-eu Miqyaer sheuqghae-eu jeq laer ghawqmya jeq kur nya mae. Smr, naef Saqdaq-eu nuinoeq. Naef Saqdaq khawf, aqdui-anr maqmuiq-eu nuinoeq beuv-anr naeqlaf nya mae. Kalizaq ghawqmya ghaq naef Saqdaq nae beuv-anr naeqlaf-eu nya laer maqsiq nya-aer, naef Saqdaq-eu dawq narhaq-awr shaqluf-eu mae. Tiqpov-aq, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caer-awq. Nawr ngaq-anr lavcoeq-eu nya. Nawq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-aer, tsawrhaq-euq nuinoeq taef nga laer aernaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 23, yawhuiq 16 yawnyir 23-anr hawsher. Naef Saqdaq Beqtuvluv-anr urler-euq maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq nuinoeq beuv-anr lef-awr bingaeq dovlaf-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur naef Saqdaq laer kurghaq-awr, tsawrhaq-euq nuinoeq taef nga laer aernaeq-eu mae. Yeqsur teulof-aer aer gar sharnoeq ngae, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqgeuf nar, naef Saqdaq-euq nuinoeq geuf-awr noeqnoeq-aer jawr-eu nga laer mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu myaqmyaq ni-aq, nuinoeq-eu lafkhoer yadeuv mae. Miqyaer-euq nuinoeq khawr-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu nuinoeq dawqtawvluf, Naef Saqdaq-anr nae oe-euq taef maqngeur-eu law hawrkhawf, naef Saqdaq aqyawf-euq nuinoeq beuv-anr laf nya mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu aqda pyeuf mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 44, yawhuiq 8 yawnyir 44-anr hawsher. Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq aqda-euq nuikhanr nawmaf mrmawf mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr saef-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf-awr, jaqmyawf-eu aqda mae. Iqbax taq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq maqtsaq maqdawr garkeuvni iqbax taq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, maqtsaq garkeuvni iqbax taq-eu nuinoeq beuv-anr laf-euq mae. Khoermirnae, maqtsaq-eu nuinoeq-anr ya lavcoeq mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 7, yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awr, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawyanr-anr guv-eu nuinoeq tsawrhaqzaq guv-eu-aq, yawyanr-anr guv-eu maqngeur-a. Yawyanr lafkhoer guvlar paq-aer ghae-eu tiqjeq na anr-eu jeq nga laer noeqguv-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr guv-eu mae. Aqdir aernar, tsawrhaqzaq yawyanr-anr guv-eu maqngeur-a. Yawqha-euq nuinoeq nae yawqha-anr bilav guvluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr nuinoeq bif-eu-aq, binoeq guv-eu laer bif-eu maqngeur-a. Binoeq jan-eu laer bifnaeq laf-euq yawmuiq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Guv-eu jeq-aq, jan-eu jeq naeq-aer tovdawr-aer jav-eu mirnae, nawr ya caergeuf mae. Nawr teu nyiq jeq-anr nae aqgeu jeq-anr caergeuf te. Jan-eu jeq-anr caergeuf-awq. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan anr-awr, maqya mawr-eu jeq-anr khawf, aqdir jawr mae, jav mae laer yawduq baw mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 1, yawhuiq 11 yawnyir 1-anr hawsher. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq-eu mae. Arhu-eu tsawrhaq deuq jan-eu mirnae, sarkir yawmuiq ya-euq mae. Teugar durni, aqdui khawf, Miqyaer-aq, mqmir bae-euq aqyawf-euq dawq nae bae-euq mae laer ghovshaw-awr jan-eu ma. Khoermirnae, mawrlar-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq nae bidov lar taq-euq mae. Guv-awr maqjan-eu jaqmyawf tsergeuf-eu tsawrhaq, aqyawf nae tsergeuf-eu jaqmyawf khoer-aq, aqyawf noeq-awr jan-eu ngaeqngaeq-aer daef-eu aqyawf-euq saefjeuf pyeuf-ir nya-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqni naef Saqdaq nae bikhaeq bikhav-eu jeq-anr tsergeuf-awr bikhaeq luf-eu jaqmyawf nyiq jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha hawteq-awr noeq-eu nuinoeq heudeuq anr-eu mae. Ngar-aq, maqganr nya, maqnya nya, maqmuiq nya, maqpoeq nya laer noeq-eu baqdanae ciqcaev-awr nuima nyir nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha iqbax taq-euq nuinoeq heudeuq anr-awr, yawqhar yawqha mrbanq luf-eu Jarlif maqgeu-a. Saflar paw yaqnanq nya laer noeq-eu nuinoeq heu baqdanae ghaq ba-ir-awr, nuima cawv-ir nya-eu mae. Aqdui-anr ghaq lavbaq-awr lavcawv lar-eu jaqmyawf-euq nuinoeq heu nyiq jeq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu lafkhoer, saflar paw guirdeuv deuv ghaq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq-anr yawmuiq-aer lofpir-awq. Nuinoeq noeq-eu-aq, hawqjaq gar dur-eu mae. Aqdui jaq-eu jeq, aqyawf khaeq aqyawf-aer maqshar noeq-eu khawf, yawbuf jeq jaqyaq ngae, tiqpov taef-aer maeqdzae-eu mae. Teugar durni, aqdui nuinoeq sharnoeq ngae, maqtsaq-eu maqmuiq-eu nuinoeq yawbuf anrlar nar, yawkawr-aer nyaef-awr yabi dzae mae. Maqmuiq-eu nuinoeq yawbuf anr nar, baeflaf-eu tsawrhaq pyeuf-ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Kalizaq-anr ghaqler nyani guirdeuv-eu nuinoeq-anr mawr-awr deuvlar-eu mae. Teumirnae, maqbi deuv ghaq larni, yawqha-euq nuinoeq-anr yanyaef taeqtaq mae. daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq Aqzaf shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.